Halo teman-teman, welcome to my channel Hari ini kita ketemu lagi Dan hari ini saya mau masak telur asam jawa Jadi teman-teman, ini bahan-bahannya ya Ini ada telur 5 biji, ada bawang merah, ada asam jawa, ada cabai merah dan cabai hijau Teman-teman, sebelum kita buat, kita potong-potong dulu bahan-bahannya Nah teman-teman, pertama saya potong cabai merahnya dan cabai hijaunya kita potong sampai habis teman-teman saya minta maaf ya kalau ada gangguan suara lain karena saya lagi masak di luar jadi suara-suara motor, suara burung dan lain sebagainya itu kedengaran saya tidak tahu sih kalau masak di luar itu enak aja sejuk ini kita potong sampai habis, ya, teman-teman. Untuk ketebalan pemotongan cabenya, itu selera kalian, ya. Terserah mau besar, mau kecil, itu terserah. Nah, setelah kita potong, ini juga cabai hijaunya kita potong, ya, teman-teman. ini sudah selesai kita sudah selesai potong-potong cabenya teman-teman kita lanjut blender bawang merahnya nah teman-teman sekarang saya mau blender bawang merahnya dan cabe rawitnya tapi kalau kalian nggak mau pedas kalian boleh skip cabe rawitnya ya teman-teman jadi blendernya cuma bawang merah aja saya di sini menggunakan blender mini kita blender ya, teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lihat hasilnya. tehdeh, Nah, jadi blender bawangnya teman-teman udah selesai. Dia teksturnya itu kayak gini. Nah, sekarang kita mulai masak. Nah, teman-teman, setelah itu kita goreng dulu telurnya. Jadi kita buat Telur mata sapi sudah saya masukkan minyaknya, teman-teman. Sekarang, kalau minyaknya udah panas, saya masukkan telurnya, ya, teman-teman, bismillahirrohmanirrohim. Nah, kita tunggu dia sampai mateng telurnya, teman-teman. Saya balik ya, telurnya. Setelah matang, kita angkat ya teman-teman Telur mata sapinya ini enak banget, ini bagus banget Nah setelah itu teman-teman kita lanjut lagi goreng Nah setelah kita goreng semua telurnya Nah ini teman-teman sudah selesai saya goreng telurnya semua Sekarang kita tumis dengan kuah asam sekarang saya masukkan bawang merah yang tadi saya blender ya teman-teman bismillahirrahmanirrahim minyaknya sudah panas kita masukkan nah kita aduk-aduk teman-teman sampai bawang merahnya ini teman-teman mengeluarkan aroma harum ini enak banget teman-teman nah saya tadi teman-teman menggunakan minyak yang bekas penggorengan telur ya teman-teman jadi nanti itu hasilnya gurih banget Nah setelah dia masak teman-teman Saya masukkan air asamnya ya teman-teman Kita tunggu sampai dia mendidih teman-teman Sambil saya masukkan garam, gula, dan vaksin Nah saya masukkan vaksinnya teman-teman untuk vaksin sesuai selera ya teman-teman, tapi saya menggunakannya sedikit saja. Setelah itu teman-teman saya masukkan garam ya. Nah dari untuk takaran garamnya seperempat sendok makan atau lebih sedikit ya teman-teman. Saya masukkan gula pasir juga teman-teman seperempat sendok makan. Saya masukkan juga kecap ya teman-teman kecap manis. Tapi kalau kalian tidak suka dengan kecap manis boleh di skip. Saya menggunakan satu sendok makan. Setelah mendidih seperti ini, teman-teman, saya masukkan telurnya ya, yang tadi saya goreng mata sapi. Nah, ini kita tunggu sampai dia meresap ke telur-telurnya. Ini saya pakai 5 butir telur ya, teman-teman, yang tadi saya goreng. Setelah mendidih seperti ini, teman-teman, saya masukkan cabai hijau dan cabai merahnya. Ini kita masukkan sampai dia meresap. Nah, teman-teman, ini telurnya udah mendidih, udah mateng, kita matikan kompornya. Nah, teman-teman, hari ini kita sudah selesai masak telur asam jawanya. Saya minta tolong jangan lupa di-subscribe, komen, share, dan like agar kalau saya buat video-video masak lagi, kalian bisa menontonnya. Terima kasih, teman-teman. Dadah.